Raisa, lah siap tugas nan nyo agiah dek dosen patang tu? Tugas apo tu? Waktu hari Rabu tu mah. Oh, alah. Alah. Bang, baa, Bang? Alah. Walah. Tingga madok se lai nyo, nak. Iyo. Baa awaknyo, baa kok alun juo tibo lai? Oh, mungkin sadang di parjalanan, masa. Tunggu se lah lu. Iyolah, awak tunggu lu. Cintaku, kau terbuat dari tulang rusukku. A nan batunggu siko lai? Dosen. Dosen libur, sadang sakik. Ma tugas abang agiah patang? Tugas a dek Bang ko? Tapi Bang mintak tolong agiah tugas patang. Berter cuma misuah lai kana. Ih, dak ado doh. Caliaklah bantuak Bang kuliah, ha, ma ado urang kuliah pakai celana pendek ko. Tapi abang master di siko, sia urang ka malarang-larang abang di siko? Eh, Pak, Apak lah 18 tahun dek kuliah di siko, indak jo barubah-rubah doh. Mahasiswa teladan doh. Teladan baa lo? Dosennyo ndak datang-datang dong. Dosen libur lah, kalua awak lai. Abang traktir miso, pangsit lah. Capek lah. Iyolah, iyolah, nak baa lah. Capek lah. Makan miso lah. Woi, mode itu tagak matoari ko ah. Wak parkir di siko. Nah, kan tadi udah parkir ah. Oke. Terus, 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 terus. Oh. Pas. Lah. Lah, di nah. Ado baa siko ko, Bang? Tak ado baa doh. Awak kini harus cekatan lah, Leno. Betul. Ado kalua urang kuliah. Ha. Samo jo angkot-angkot. Eh, naik, naik, apo, solok, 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 solok je kan. Langsung naik becak baliak. Itu lah kini trik awak lai. Mantap lah trik Bang mah. Di pangkalan taruih se, Pak. Payah lah muatan. Oh, tingga bawa se lah enak. Ya. Jam bara urang pulang no? Biaso urang kampuang tu pulang jam 4, Bang. Lah jam 4 ari mah. Dah lai kalua ya nah. Ha. Nanti ada. Santai kat siko kan. Cak. Becak, becak, sambarang lah. Oh. Ko jalan ko mah. Awak baa saranyo ko, Kak? Malangkeh-langkeh sajo. Kama mak kalau. Tak kuliah doh. Tak, ketua pendek sajo. Tu tukang sapu di siko ko nah. Tapi gayanyo so anak kuliah lo. Tapi lah gaya nampak awak. Da. Kami ka lewat, Da. Lewat kama, Diak? Naik becak sajo lai. Ko anta sampai ka rumah kah? Iyo, kami ka lewat, Da. Da maambek jalan tu, ah. Langsuang naik becak sakali, Diak. Ya. Iyo. Mako manjapuik kamari mah. Pado bajalan lah kalua tu mancari angkot. Siap naik becak lai. Tibo di tampek kali. Ya. Sampai ka rumah, buka pintu. Eh, becak Uda se buruak tu, ah. Nan ciek lai kami ndak sarah doh, Da. Kami beda arah. Ciek ka Solok, ciek ka Cupak. Baa caronyo? Ciek talalu jujur bana ngecek becak buruak. Lah, antan ah. Abang tang ka duo, ka sampai. Iyo, baa caro beko tu? Baa? Itulah, naiak juo indak. Oke, naiak se lalu lah. Tempos, tempos, tempos. Capek, Dek. Ayo, Dek. Eh, stop, stop. Alah, Nada. Kasih Dida. Apo turun sih, Dek? Ah, sampai siko se lah. Hah? Hah? Sampai siko se lah. Weh, ka cupak. Iko, iko, iko. Indak, sampai siko se lah. Kami bawa Honda. Yo, kasih Dida. Ilang gagah iko dia, Bang. 2000 nyo lagi, he. Dari pe sampai. Bawa Honda urang kiro. Eh, dakeknyo nyagiah 2000. Baulang ilang lai lah. Lah. Hah? Ko jauah tu, dapek agak 10.000 kan, nak? Dakek agak limo kali lah 10.000 nah. Ayo. Oi. Oh, kok siko parkir? Eh, manjatuahan rago diri bos, san. Eleh bos kuliah siko. Eh, kuliah, Pak, lah. Deh, deh. Barangkek, barangkek. Eh, bali-bali becak awak. Tapi lah, gaya empat awak. Dah. Kami ka lewat dah. Ma, Dek? Ma, Dek? Lewat di jalan ko nyo. Lewat ka ateh abang tadi, banyak. Kami ka Cut, cut. Mungkin sedang di perjalanan, Mas. Cinta selalu ada. Hei, aduh, dia pergi, ada kau dak tu, dosen datang tu. Nah. Dosen libur. Nah. Pulang lah. Eh, tugas bang, Bang? Ih, tugas-tugas apo dek bang ko? Eh, bang, itu tugas patang lah salasai. Tugas dosen lah, bantuak bang kuliah, ha. Lanjuik, bang, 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 bang baliak, disuruh pulang. Tugas, bang. Mahasiswa terbaik. Apa, Cek, lai? Kalau 18 semester, apa di kuliah tu mah, di kampus? Tidak, tidak.